da maxa. Nanun da goren boxo. A kota hullen do guman ŋa do nanun ŋa. Kame na, kamo hilli na, xa ŋa ɲini guma bane na ke su na ganini. A hadamarenmu na ganin ti haqilen ɲe. Njaru kusantage Dawuda Saxone international. Kusantage nda Njaru Tandumbe ke, o wa honne timma di kati soninke. Mate Jeneba. Kusantage Dawuda Saxone, a nani Njaru. Ke ga timmi hore be ra horu ku a loxo toxo banan banan wa yi. Yaginne soninke kusantage Dawuda Tarinka. Yaginne no tabulu batere Jeneba. Yaginne ni jammu kunu sikiya, jammu xoru sikiyani. Jammu xoru sikiyani, batte. Kusantage Dawuda Terinka. Digamu ŋo ku noxondi ni koni horu nda xa, horu ku an toxo banan bananŋe. Gasama Habaxisi. Ture. Jaxite. Kuwani yaginne jammu xorunŋa. Kusantage Dawuda Terinkare, bawoni yaginne na xo Suisse ya. Kallen ŋa na wajiba ŋa, Alaji ganda farigara ke ɲa ko. Nanta an ga na ro yaginne noxondi, an taxa baka. Ke ga ɲi timi kota be, a kota soja laxan pillo ɲaɲari batte Jeneba. A ga ɲi timi kota be, wandi haban ka ɲi karne. A kota ŋa wandi saxan ka ɲi karne. I ga ti geyiri gondame. Yaxarun ga golle be gondame be kompiti batte Jeneba. Kusantage Dawuda Terinkare. O wa Njaru kama hullan xanne ɲani. Suran xanne ŋa di, bambaran xanne ŋa di. Bakari Gundo Gasama remme. A do Seku Gundo Gasama remme. Njaru Terinka. Yo ke ni Njaru soja ɲa yi. Kusantage Dawuda ke timmanda. Bawoni Alla dungina ɲi muku xalinke a do digamu. Xana no xana renta bana. An ga ma hamu ke ŋa, an na ti hore gata Dawuda. Maxa ne kingiran ken do maxa ne jajigan ke. Soro na maxa sima an do fode xalle ke ni lenki ay. Ay. A giri mamon do kisimuɲe. Batte Jeneba. Kusantage Terinka. Atuma Gundo Gasama, a do Asa Gundo Gasama. Ku ɲa nda n cara. Bawoni a ti bane yi ti de, sumpu ɲani ya xati ɲani. Suxu ɲa nga ti wa sere ɲi gana ga debe be soro ɲana no. Jeneba Koyta remme, Njaru Terinka. A do Jala Koyta remme, Kusantage Dawuda senanda de. Habi Koyta remme. A do Amara Koyta remme. Batte Jeneba, Yere Terinka. Dindi Dancira remme. Yagine soninke. An da tunga ɲoke ŋutu. Maimuna Jara remme. Batte Jeneba, Yere Terinka de. Kota be an ga guma ŋutu na lo gunne saxa surumbe na nanun gaja. Na jaxun gaja, na lo gunne na nagane a kota jaranto ŋa gunne, laxaburu ŋa gunne ndi. Na xaso ŋuɲe ɲa. Nan cage Saheli ɲana nanti jaxun do nanun nan xawa daga na jaje ɲa i ga. Ni yonkin kini kallen ŋa. Na Abidjan yo ke ŋutu, na li Paris yo ke ŋutu, an do sumpun do xatin kahu kitaye ke di batte Jeneba. Xumba Kulubali kina, xori jamu de. Hatuma Darame kina, batte Jeneba, notable. Yugun kine, daru gana sage lenki, an ke ŋa yugura gana, an yugura ganten xa yugura gana, na kini Kusantagondo jarun ŋa. Njaru Terinka. Wallahi Njaru wo ɲi mu ŋa jarun do Kusantagondo geserun kiten na timi. Xa wa timi horu ku benda, horu ku an toxo bane bane ŋire. Hore iguwano ken na xo kaye ɲa. Sumpun do xati lante me ɲina a sira ŋure. Batte Jeneba be ga ɲa dindi tinŋe ŋa. Sumpun do xati ŋa me ɲina ŋa. Kele. Musa Dine waxi. Jibi Jeneba waxi batte. Henda Dibi waxi. Kay dini waxi, bate. Ko jugu te koli sonna ka dayla, ko faden jugu te koli sonna ka dayla. Ti xonne nta korni somme na saxanga. Njaro wana ina kore. Mariam dini waxi, bate Jeneba. Hawa Jeneba waxi. Ya Allah. Njaro. Gundo Bakari waxi, bate Jeneba. Yugun kine sunka pari, sunka yaginne. Kene njaro wayi. A kota ken timmi kagorta, i ga tini ginta muru do soxona muru, muru sagunanken do muru daboranke. Xabala banjugu do sira wari ko jamute ka golla foto ninkala. Seta Bakari waxi, bate Jeneba. Notable, an ta kusanta ke dawra tenin karaba. O kuna do yugun kinu ɲe, yugun kinu. Yo, hibenu ga ko an ke moxo. A na maxanne kingiran ken do maxanne jajigan ken xiri Fatuma Kina. Président international, hore gata, a do hore banta. Yaginne soninke. Kusanta ke dawra ma a da haba. Wage ke be ga jongene a ga lagarni. I ti Wagadu kare, Wagadu hinunga wage be maxa kiɲene hore gata saxoy. Aw saxa Kalaba, kura, bantare me. A barika kusanta ke kera kota su. A barika kota su. A barika nanti kusanta ke ŋa mulla, ŋa mulla kanta dunaye. Wage ke gellin ke dan na meto aro sanaxa. Hore saxo. Mexe bugu kusanta ke dawra yi. Jatigin pam mini kusanta ke a bugi ŋa. Ŋa mulla jatigin ɲa gabo. Xana lagarni ken jatigin ma gabo. Jatigan ke. Amma ni mu mugu, nke anda kenu xurondoye. Ko kala jula ko sangoye. Bantare me. Sere gabe kuku gomo nene gilli sini yo kuku nta kiɲe. Wode gata, an ke ngare ko be komane nangiri sini a kiɲe, koma koy. Tabaraka allazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa bate kamare. Njaro. Bate Jeneba, Gasama habaxesi. Kota be mama yaraga konto gajalle may. Ari fulle ɲaxi, gati fulle kola ɲini. A kota a ti fulle na kame jaxe boxo. I hama bunan time muku. A kota hulle ngara kame jaxe boxo. A raga boto ti minne. A raga boxo ti Sambannaxe Sise, a do Kuranne Sise. A kota sinin xoron Sawane, soron xoron Manga Jabe. Bate Jeneba, kusanta ke dawra terinka. Bawoni dambe nan xawa koni dambe gume ɲana, daru gana sage lenki an tan ken toxo. Yugun kine. Hadamare mene ne gana linŋo linŋo nanti ken cini o xa xila xara, Bate Jeneba ken ta konni wo. Njaro teringare ke gana njaro noxu be kusanta ke dawra anda ke kiriye na saxanga. Bawoni an dan xawa daro, an dan xawa lenki. Wagadu kurkume. A kota, yiramu xoro Tirimba Ɲame, soro xoro Manga Jabe. A kota, i ti ko jaxoni koyi. A ti mama yera jaxo ɲani. I tan do kun dange o wa kanna digamen ŋa. I ti wa kanna mama yera digamen ŋa. Bawoni a ken digamen ni kagadu ɲimbe ɲe. Njaro kay. Wallahi, wa xun peti nanti n gille ni n dinkanni. Amma ngare hatay girindana nga gabo ba. Bate Jeneba, leɲugo maxa tumaye mundu duna kanundi anta kitte. An gana tanga tumaye munda su. An gana ti karsa giri Paris, a États-Unis hay kene ke. Karsa giri Amérique, a États-Unis hay ke. An ke ɲime xalle na minna. Leɲugo maxa tumaye mundu, tumaye nan toxo yaxarundu lemunu maxa. Da ke ɲa ko an ga yaxaran xasa gabe ŋa li wa kala mbumbuni me ŋa ti wa da misire ŋa, a ho gabe ti Allan kanne, a ho gabe ni lemburu sare ɲe. Soninkara jikke, sunkundo xatin jikke. Keni Yamadu yaye. Kite ŋa i goda kariyen tada. A nan njaru. Bate Jeneba, an tarunta njaru di. Dara an gana ɲa yugu xoro xa xante ŋa. An ɲi sikki do yugu sire gwa tagayen palle na terinka. Sama habaxe si, an ke ŋa yugu siru kuri daro, an ŋa di lenki. Yugun kine, sunka. Yere ni sajuru ɲa yi, bambaran xanne ɲa ni. Santage Dawda ke xa saxa notable. Yaginne batte. Cejuru file de. A ga timide kurugumu ŋa ye daro. An ke ŋa kurugumu ku noxondi. Bon, an ma tan bane, an tan do sumpun do xati. A do menjanŋu, a do xananu, a do jamane. A do a ɲaxamala lemmu. An ga na peri fun kamma, na toxa terinkana, xarinŋu ɲan xoten kamma, oto wurtun do kamiyo xoru. Jajigan ke ɲandi ŋara senŋa hode saxo. Yo. Keni njaro ya kota hardani ŋa ŋuna njamba londini. Sura ɲaxaru ŋa wulu lukun timmi, a kota xollandi munŋo do gambaru ŋa medi. I wa toxo hallan kata. Yo, batte an na toxo jankana. Bawoni jankana ɲaana ŋa, kurugume ɲaana ŋa, yugu sage ɲaana ŋa. Sere be ga na kusanta ye Dawuda ŋara ga taxu batte re na ti a batte ɲa du koyinte. Yugo xore ga ma du koyi a dono konpe na laxen coxo du i ba. Kele. Yo. A timi de yonki ɲa yi. O na ro kure ɲa yi. Kure ke ni mani ya? Passeport. A do carte bleue. A do hore me ɲangolle. Hadamarenme hinu na Alla maxa. A batte nabure na hinu hille a koni hadamarenmen da. Nan do sumpun kahi. Ume nan do sumpun bata. An ke be do sumpun do xatin ga kahadi. Kasama habaxe sinjar hoy.